Кӑҫал Тюмень облаҫӗнче чӑваш культурин кунӗсем уйрӑмах тухӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Ҫакна аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хӑйсем патне пӗрремӗш хут Шупашкар артисчӗсем килнипе те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Академи драма театрӗн гастрольсене Тюмень облаҫӗн правительствипе ку тӑрӑхри чӑвашсен тӑван ассоциаци йӗркеленӗ. Малтанах артистсем Заводоуковск хулинче пулчӗҫ. Кӑнтӑрла как Настя чутки кимӗрӗ не стала юмах кӑтартрӗҫ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ зал тулли пуҫтарӑнчӗҫ. Тюмень тӑрӑхӗнчи тӗрлӗ районтан килнӗ куракансем. Хули таса та тирпейлӗ, халӑхӗ ырӑ кӑмӑллӑ та тарават, терӗҫ кунта пурӑнакансем пирки артистсем. Чӑваш театрне кунта ҫак чӑнах та ҫакӑн пек темӗскерле вӗсем уяв пек чӑнах та ачисем уже пуҫтарӑнчӗҫ, вӗсем ыйтаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Чӑнах та питӗ куҫӗсем ҫунса тӑраҫҫӗ вӗсен питӗ пӗлес килет. Ҫакӑн пек чӑваш театрӗ тухса ҫӳрени, ҫакӑн пек юмах илсе килни, пысӑккисем валли спектакль илсе килни те эпӗ шутлатӑп, ҫав тери ҫак питӗ пысӑк событи пулчӗ вӑл. Эп хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Ҫак пӗрле ҫакӑн пек килмелле пулнишӗн чӑнах та. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вара труппа Тюмень академи театрӗн сцени ҫине Арсений Тарасов пьесипе лартнӑ «Туя туй пек тӑвари» камитпе тухрӗ. Хамӑр республикӑра ҫуралса ӳснӗ, халӗ инҫетри Ҫӗпӗрте пурӑнакансем тинех тӑван тӑрӑха туслӑх кӗперӗ хывма тӳр килнишӗн шутсӑр савӑннӑ. Вӗсем май килнӗ таран чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине упраҫҫӗ, тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ. Наци культурисен центрӗнче пӗрле пуҫтарӑнса тӑван культурӑна аталантарассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Людмила Сычева халӗ автономиллӗ Ханты-Манси округӗнче пурӑнать. Шӑп та ҫак вӑхӑтра хӗрӗм патне Тюмене хӑнана килни телей пулчӗ маншӑн, тет вӑл. Пӑхсассӑн мӗнле калама, юрлас килет, савӑнас килет. Вообще вот мӗнле каламалла, эп очень мӗнле каламалла, вот тавтапуҫ пирӗн пата кунта килсе, эп хам куна лекнине Ханты-Мансийского округра группа чӑваш, чӑвашсен Акатуй ятлӑ пирӗн группа. Сакӑр ҫын та пирӗн. Эпир ташлатпӑр, юрлатпӑр чӑвашла. Калаҫатпӑр ҫав спектакльсем тӑватпӑр тоже. Раҫҫейри театр ҫулталӑкӗнче РСФСР халӑх артисчӗ Нина Яковлева, РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ Любовь Федорова, Иван Ивановпа Сергей Иванов чӑваш халӑх артисчӗсем тата халӑх кӑмӑллакан ытти сцена ӑстисем хӑйсем патне килни пысӑк парне пулчӗ Ҫӗпӗрти чӑвашсемшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Зоя Яковлева.